nang litum kadu we phan berta ke pietum han churu lo nang litum tong se kot pen litum na chuning ria teng pen nang litum wang apot litum la bangso press conference ke hang ia thegela son lo election update komantulo mapu Karbi Anglong adang sita Karbi Anglong la pen ke East Karbi Anglong West Karbi Anglong adang sita chulang prong lo la pen nang karju batai lo telefon pen kado veta alam ke la son lo la governor chu ke dam tang achiklo chu ke dam tang achiklo chuning lo November hiniar ni notification pilo alangli notification ki piateng ke Assam State Election Commission si election conduct popular la so putha nelitum ke aphrangmen da pubom lo je 6 schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen si election Allah selam nangji election ka pedo Allah aron pen voter list ka selam aron ta la council si selam nai pulo council tum selam ledet non anta ajer dingolo non ningkan frida ke dam tulo selam ledet high court order dosita alang litum la non BJP a council tum selam high headed selam ledet la penajok ako election nang lethule lo anke governor ta ha avive thang aja kong ka ve bang phan rong ar lo meeting ke do ke ja nangji a commission of fancy dak elitum a det so Karbi Anglong a det so a council a chong mei election ka pedo akam ta na pe ja ponji pusi ako puthule lo ju November hinia tarik 2021 November hinia tarik si nang pedo lo la si nilitum pulo nilitum governor phan chu ke dam tang December cricket home arni governor phan lo pidam lo jela election ka pedo aron la pen ke voter list ka selam aron selam thu serak nahi selam le mat hala state election commission ke lage gaon panchayat alam gaon pulote nang litum chini lo gaon rong arlo amei ke jia bang fancy det ake the pc na pe jaji election la poson si ke claim kurong ke lake ilitum autonomous power constitution benangi pi ilitum autonomous power kache warlo lapen ke bang ta asylum loksi ilitum a power nangi thidun akam claim thek det la sinilitum governor phanchu December cricket homarni nitum lo pidam lo jela so ke chok chi lake aron jong si selam ledet lang pulo tangte selam ledet ke council si ke chok chelo la BJP sarkar dum ke chok chelo BJP council dum ke chok chela thoi phak se ta hala 1951 a rules along hala dakipu aron selam letik ke angding pihini angding so troxy B clause B along ke do kipu ateng ben si 6 schedule ateng ben si election pedo nangi pada ke pudo la sineli tunge pulong je state election commission ka ajak kong ave dak nagi lut dunjia phan halake bi ong ing day ong halake ili tum yong si akang day ki lut dun thulo pola day tum autonomous state ta ke hang ya kam ave lu itu nge ing tu mu chot si hang amat bi aki bi thata bi thu pik hang ja hala long se ako ki lut dun thu hala tum a room si ki lut dun thu pola te lake itum autonomous state ke hang bahem prek ke hang ta or alam the itum kachini ne japlan le la sinitum pulo ye autonomous council a election ke lake hala 1951 rules ateng kipu la pen 6 schedule long kipu
angdeng pihini angdeng so troksi hala so teng ben si salam nahi pul election pe do nahi pul amat kacuma thatu arnisi in koira la April in koira ner kep arni secretary pusida so hi epi Assam State Election Commission kado we phanda party president secretary tumhan hang dak BJP tuman ta hang lo rokom lo Congress tuman ta hang ASDC la penitum APHLC tum phan ke hang nang kok lo ni tum ge register party gali seta akam ke claim ke nili tum apojo amasi nili tum phan nang hang nang kok lo alang litum seta ni tum chini lo laso a tactic opinion do po chini si nili tum meeting bang e ludun de det lo meeting a hall along ke ludun de det si nili tum la commissioner phan labang so lu nang litum mo copy pon create me labang so lu ni tum pi te kang la tumi pc ni tum ki pita pilo la pen ke alang li officer lu ludun chok si meeting hut kali officer lu ludun chok si ni tum lam ta che than lo la pen ni tum pulo la ke la state election commission ke la ke yong his raja pongave alang li state election commission ke Panchayat Law Section 114 ating basic salam lake lapen Panchayat Law long pulo la Panchayat Law ke 6 schedule a area ke ajak ko ngawi pugupudo lan chotakali lang India Constitution Article 243D 243M along pulo la Panchayat Law ke 6 schedule area are low. Lapen Nagaland, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Betheta, Laka Achakong, a week pusada ke talk do. La port Nili tungi puela puhelo, je itum ke Indian citizens, India munit itum ke, la port si India a constitution. India atum kaselam a 6 schedule. Lata constitution lo. India constitution lo lata. Mini constitution lo la pen hala Panchayat Law athema hala state election commissioner ke Panchayat Law long sidu la state election commission Panchayat Law ta alam chekroi nahi Panchayat Law ki pu alam alang likroi nahi la pen ke itum kado veta constitution article 243M alam ta la pen ke 6 schedule along ke to alam ta itum che kroi nai pusini tum lo pen pite kang lo pen alam da che than de kang lo la si nilitum lan cho takalilang nilitum la governor aphan chingki ji pusini tum appointment ta hang lo alo la hello nitum governor phan ki pi alo lo chu December cricket homar ni sini tum appointment ka choha governor pen lai ho law ching ki ji aphan aman nili karjulong ke governor bang feri duk pusipu je la ke bhari alam pinak a law lam constitution lam ne ke chini ne la pot ne phanang than pe mi tu pu pete ne la APHLC tu mega ching ki ji ke digdar eng lo pusiki pu thak thek thede ji mine putang seta la pan ke kali he ni tum ta governor aphan pot pusit sit dat ke ni tum ta vive ji hai la si seta alang li ni tum pha appointment ta nang pipe dat lo la appointment nang pipe pe na job ni li tum high court along case ta file dat lo PIL case a number 15/22 PIL case number 15/22 nilitum high court along case pidat lo lapen high court along lam che dan bom lang non anta non ke dam tang an ke niligar julong ke ilitum si ke hayang ring si ke tu sai se amat arni si April inquiry siarni a case thur nangji alam si ke dolo amat a case thur thede ki thur thede ta theke Chief Justice abang kuman ni ahem amunit COVID-19 long lock pu amat la Chief Justice bang ta
quarantine donang koklo 15 days ni krep Portugal lang li ni hokra damlong le lo hemar lo si do join nang po amat alang li case into high court chewang un idet lo lama si itum a case non anta thur thelang ki thurji man tulo ne putek thelang la lo ja lambang ke la si haladak high court long a case thura judgment high court a judgment pipetik ke the council election ke pedun elu aron ating ke la pen non la aron si non ke ot nang ko po jo la si non la son si dambo la si nilitum case ki pike election donang ne pulen dung puali mute donang ji sita 6 schedule aron ating pen constitution aron ating pen si donang ji pusi nilitum ki pu la pen pot si high court along non bisar bomla governor leni tumanang chingkida ta sonte joy ke ja podlo high court long da dam thu jok plot ja podlo governor ta nang kroidun de ta sonte seta governor ta nang kroidun de ni tumanang chingki thu the de lo amanai kroidun de pu nang kok la ja nang kroidun de ta tung chini thu the de lo non ke la sinitum high court dam nang kok lo high court ke dam ke la election pa pe do de det nang po pot kali akoni li pu thu lo pe do de det nang po pot kali seta election pe do seta 6 schedule ateng pen itum ke karbi inglong aratun ke autonomous power more power se hang bombodi hemprik se hang nanggi pu bombodi lapot la non elitum long ke do ana power ke itum emethang jehar jak et nangji po phanon itung ipuke jehar jak et nang yong si la ke do ana power ta jehar jak thek thiente itum phan hemprik le nang pisita itum solai thek the de jikente la hello ni tum hemprik si hang apot la non ke do tang ana jak kong ke itum jihar jak che exercise un thek nang ji po si ni tum high court case ta ke pilo la si non ke high court a case thur thelang thur bomlo la ke thur tang an ke itum si itum anat si do bomlo ke hai yang ring ke do bomlo seta non last judgment pi un elang hala alang li quarantine ke do pen job la si la election case high court pen judgment final judgment do tetik ke council election ke do delu nelitung ka chingniat teng ke lailo jong si government ulta fulta selam amat aron da kroi kre amat pape do bor idet ponde la lesson ka prekalam la seta kadu vita aron si kroi nang ji constitution la ta thang ba be aron da kali india constitution si ke kroi nang ji are kroi nang ji pulo tang te election to ke la high court a case final order pipetik ke do un elo aro final order ki pita nang tum yong si law si selam serak non ma la pen law hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen law si selam serak ra do not lanle do not pukok lo te la ka jirding pola ke chikloyon potrok ba ke dam pola bangke along a law la tum selam serak na selon ke ili to manja ke me pola bangke che than ling se ta ili to manja ke me lo der su chot se ta ili to manja ke me po lai lo non nang li tum nei phan ar ju ta me alam ba la pen la dak isi pakla doi bang ke la hen lo hala ang deng pi hini ang deng so trok silong ma hedi hala dak bang council tum amethang independent pen election a board tame a council poson hedi a commission tum selamun hala so deng a board tame election ke pa doje phan a board council jong jong men selamun alam ke la pule ni li to mala ang deng pi hini ang deng so trok si pule kaning jevara te ti hedi hala ang deng pi hini ang deng so trok along si ke tok do itum election commission ta itum methang si che selam nang po la pen lan cho takalilang la council ke do an asong la election a kam an a constituency ka pe the ka pe di ka pe bi constituency ko an ma ke pe ong nang ji la an ta elitum dak si selam nang po ilitum allo ka chichini ne pen pot UPDS atumta KNLF tumta ha Delhi dam si constitution phokep nai pu hang da Delhi sorle nang pi unji gali lage da council tum si claim nang ilitum si allo se selam da ni a commission se tum selam da ni ila solam nai claim nunji ke Assam chief minister Assam government da thang nang ningje dunun e India government nang ningje dunun e la solam bangke da council si ningje nai de anjo ke the la si ilitum ajak kong po an ke the po ana ke the ta itum ha
รองอายุไม่เกิดโดยcommission of fancy itu cihodai dam rong puan ka terak me miala Kalau kaunsiler lah alang itu dak aja semet selam nedet ada non kacari bom BJP sarkar panan di kopisi buko neli ka chini tende BJP atum ke chini pe melo la alo jong si selam lo te itum ing long aratum ing tang vare ji pu ke chini lo ing tang kong yi pu chini lo hai thor ji pu chini lo la si hadi halatum ilitum phana pe remji nang pe hai un edet ji la pe itum phana pang duk vok ra non ke dam tang non ke do bom son ha CM Prime Minister han nang ningje lang nang ningje la ka do veta chiki du dun vengwang la person hedi son na pe do verji apansi la lo ke selam le det bom lu Tangke asam kapek senang depan aku so APP pensiunan jiko la non head jong Indian Prime Minister Narendra Modi ile tum dak ka yang long along dia long nang kahum keban kasi alang litum la jasemet non MSC Kilik aprang aja semet la tum but kere kasai ke claim je pansila so sai ke deng pon apunan litum mata mama de ko pitong puji da sabta kalang lo la son si kamatha lo amad la alang liwang ve ko ni litum lama bang ningje ulo kadi rat tum man peri ulo amasi alang litum hala autonomous state ta pipo po pi ne nang ningje te kang hai hedet lo pacho be te kang hai hedet lo la pu ye po pipo po le po he an ge election ye hai ibin ji pu se matha la he aban la college pe ne bi college ke bi ke nang litum jok ta chini mati jok ta pu lo lage rong akang burata lage college ke bi un ke di prime minister wang sera kama ve ke lage gure chut gaya MP Horan Singh beki putu dak media thingno ala dake peace and development ami pena posi hempre ka thak ningje dun de dak lo posi po alang li lam phar la thak asila so ko thak nang li tum ko pisi po alang li hempre ke hang ke alang li huriver ji pudong kamathama Horan Singh be huriver chi abarat pensi ke claim bi puma ni li tum pu bom le tum state ke hang ke huriver chi abarat penang ni le peacefully si claim nang ji pule peacefully si claim bi pulote meeting along se ni ye nang po habit ki lu ta kam ke li le ke or kam li lo hala prime minister wang lo ning ye nang po dak si rat and par ju prong nai athik the dala bang sor ni itum CM EM MLA minister tum le MP tum le a hop itum rong phan ka cheda karbi inglong aro so phan hempre ke hang ke claim bi nong po sonte alang li kopi alang li tum ko rat atum man pu joy man slogan pa pe hang war ta vi thek le alang li ni li tum sonde vi et po ni li tum ya ni li tum regional party tum sonde vi et po set alang li tum la ta ningye ha hedet ame thang na ningye je rata pa ningye long le ba rat jong si slogan le hang he pu seta memorandum ba pi dun long le pe pot lo memorandum ki pi ke la ke prime minister president atum wang lo te memorandum pi vek nang ji ki pi kang tung to phan ke pa pi long vek nai ke ni li ta president prime minister rom de deng dun olo le Guwahati DC do hut la Korimganj DC Kokrojar DC do hotan le ta prime minister president no mata deng dun olo ke hala photo ta do ken prime minister paneli ken kam dam rape la so neli chini lo lage la prime minister president wang lo te det amethang a det lo mati la ke di amethang a det ko pisi ke cheplang bom ma ke chini tung ke alang litum la ka chini ye phansi ke wang ken te alang litum chini te kang long le det lo etum autonomous state si hang hala chini te kang long le autonomous state si hang puela tum chini te kang long le la tante non MSC Kilik ka puthak nang litum rata phan ko pini message pi ni litung ipuang tu MSC election do aling do po aina teng pen 60 dola teng pen si pedo nang ipu si rata tum anda punang yi state election commission ke nang ne pu ke puthip na la pen par angdeng pihini angdeng so proxy pen ke election ke pedo pen voter list ka selam allo selam serak nang ipu ke rata tum puna po dimana po la pen ke election ho to ke la autonoma 60 dola teng pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen aron kasilam kang tung la pen ke autonomous state hempre ke hang kang tung atum phansi rat atum election pape hai vek nang po la alam ke thihek la alam ke democracy ke tum damos kratos election hai heti ke tum thang da pun e puun na sang ne li tung ye kai ke hang jo tum lo arni sita prime minister long ni tum apana piludun chok ta melo le
Nang pilu dunde deh lu kan te. Lah tu ke. Sir, Karbi Autonomous Council Kilik orang maka Assam Assembly Election Commission kan bang nang job dunde pola bang sona nang itum kecesong bang ke ahok le. Te bonsta me jong sila bang soaron ahok aron jong si selam det pola dang te la bang ke isi aja apor ke nang ko 6-7 months ke nang nang di pulau nang ji pula. Sila solong nang itum APHLC song pen BGP non ke dobom ke cari pom tuhan isi apor kipi kalima. Apor kipi ke cupen na PO lo. 6 months pulo talang itum dipinang aja katingang ko lang itum sinon bang ke. Oh nelitung ke hadi. Election doder cok amat Allah selam de. Ake melo ahok Allah selam de. Sikidol la tengpen. Pulo te cok. Cok lagi. Nitung ke kitong kali det ke nitung Silang bang. ledet pulo tang de ali halatum silong lipo pulam herat. Oh silong kali lo. Selam ledet pulo te ali halatung kali lo. Elitum Karbi. det ama sikvir po. Akhir masih birko. Hala BJP bukan lam solo lagi. Tuliran rong hang tum aku te tu bom po pala lam solo. Kita det abang kivir po ke lawang silam kita. Kalau ini tu benar. Hmm.